Bordel militaire de campagne, Eugène Durif. Les hommes attendent près des baraques. La nuit vient, et avec elle le froid des nuages venus de la montagne. Toute cette nuit descendue sur nous, qui saisit les gestes et les mots. Au-dedans, on étouffe et la peau, elle, tremble du froid tout autour. Il fait glacer, il fait chaud. La sueur colle au visage. La baraque est ouverte à plein vent. La poussière du soir sèche et froide et la sueur des corps déjà, avant même qu'ils ne soient entrés dans les chambres, boxes séparées par des couvertures. De l'un à l'autre, on se parle, on s'échange des paroles, des blagues. Une nuit, toute une nuit à traverser en se disant qu'on n'a jamais vu de nuit qui ne finisse par atteindre le jour. Nuit descendue sur nous, et les voilà, eux, avec leurs gestes que l'on connaît si bien, les mêmes, qu'ils se répètent. Ils soufflent sur leurs doigts, ils attendent, le vent glace, ils attendent. Ils arrivent du froid des montagnes, bien plus fort celui-là. 2 Sénégalais y sont restés sur le capot d'une Jeep où on les avait posés pour les réchauffer un peu. Ils attendent près des fils électriques, en rang. Ils boivent la bière au goulot. On les entend déjà gueuler et rire. Autour, le désert, les cris d'animaux, les rapaces et les chacals, on ne sait pas trop, qui résonnent dans cette étendue de vide où les félagas sont cachés. On dit qu'ils guettent, prêts à sortir de leur gourbis où ils sont là, prêts à bondir, même des trous de la terre. Les hommes boivent la bière au goulot et comptent le nombre de jetons qu'il faut. Si leur corps pouvait nous tenir chaud. Mais ils ne font que peser plus lourd, l'un après l'autre, chacun plus lourd. Entre, pas le temps de se rhabiller, se regarder dans un petit miroir de poche, se refaire les yeux, se composer un sourire, pas la peine. Un visage froid comme le dehors, qu'il n'y ait pas de prise, où ils puissent s'accrocher, se répandre de toutes leurs paroles, et fixer tant qu'ils peuvent, comme si on leur cachait encore quelque chose. Et avec tous tes jetons, ça, tu ne pourras pas l'avoir. Ce n'est que de la peau. Regarde, mate, ouvre grand tes yeux, écarquille-les bien, prends-en pour un moment, pour les images que tu te fais tout seul. Tu ne seras pas déçu. Tu en auras pour ton argent. Et si je te montrais le dedans du dedans, tu aurais encore l'impression que c'est le plus important que je t'ai caché. N'essaie pas de me raconter ta vie ou de contrefaire des mots en fermant les yeux, comme si tu serrais le corps très précis d'une autre femme. Et tu l'imagines en fermant les yeux. Et parfois, tu laisses échapper son nom, en me serrant plus fort, me prenant contre toi. N'essaie pas de me parler. Je ne suis pas une autre, n'essaie pas, ça ne m'intéresse pas. Et d'autres dehors attendent. Ils ont dans leurs mains aussi des jetons, et beaucoup en ont davantage que toi. Alors si en plus il faut que je t'écoute, là pas question. Ils n'ont comme toi d'autres droits que celui d'attendre, en buvant des bières tiédasses, attendre dans la nuit, attendre l'amour qu'on fait pendant un certain nombre de minutes, en échange d'un certain nombre, non moins précis, de jetons. Il te reste déjà si peu de temps et vos histoires se ressemblent tellement. Je me bouche les oreilles, je ne les entends pas. Celui-là, il était méconnaissable. Des coups de ceinturon sur la gueule. Ça ne ressemblait plus à grand-chose. Après, il s'était balancé du 4e étage. Ou alors, qu'il y en ait une seule des histoires que tu racontes qui m'étonne. Je l'écoute jusqu'au bout. Je prendrai mon temps. Qu'il soit là, dehors, à attendre, je m'en moque. S'il y a une histoire, une vraie, qui me donne envie de savoir la suite, j'arrête tout et je l'écoute jusqu'à la fin.